Аңгаматнабаев. Көләм. Ник көләсең, диләр. Мин һаман да көләм. Бу дөньяда ҡызыҡ бөткәнме ни? Юҡтан ҡызыҡ табам да көләм. Ҡай сағында ярлылыҡтан көләм, ҡай сағында барлыҡтан көләм, ҡай сағында 17-се тулған ҡыҙлар күк ярыҡтан көләм. Төштә үҙемне патша итеп күрәм. Уянам да шуннан көләм. Ҡай берәүләр өндә патша кеүек, исем китеп шулардан көләм. Ҡай сағында сигареты бөткәс, махра сорап төргәннән көләм. Ярты эшкәш берәр 100 грамлык аҡса сорап йөргәннән көләм. Ҡай сағында юҡ ҡайғыны бар дип, йылап йөргән дуслардан көләм. Дусларымның һәр бер уңышына, ҡара көйгән дошманнан көләм. Бу донъяның рәхимсезлегенән, ҡышынан һәм көҙөнән көләм. Һис булмаса мына шул турада шиғыр яҙған үземнән көләм.